Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Salimo yathu ya tsiku la lero ikuti, Ambuye, mutitsogolere kuyenda njira zanu. Monga ndinanenera dzulo, Chauta akatiyankhula, ife timanena mbali yathu imene tiyipange tikamva mawu ake. Muja ndimanenera, tikamva mawu ake tisaumitse mitima yathu, monga anachitira makolo athu ku Masa ndi ku Meriba kuja. So tsiku la lero Ambuye tikuwauza kuti atitsogolere njira zawo. Nchifukwa chani tifuna atitsogolere njira zawo? Timva mu uthenga wabwino chifukwa Ambuye afuna tiyambe kukhazikitsa maubale atsopano, maanja atsopano. Abale ake akubwera. Aa, abale anga ndani? Amayi anga ndani? Ndokhawo amene amamva ndi kuchita mawu a Mulungu. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lachiwiri pa 24 September chaka cha 2024. Ndi Lachiwiri la mulungu wa 25 pa chaka. Ndipo mawu athu oyamba kuchokera m'buku lija taliyamba lolemba lija, buku la Miyambo, Miyambo 21 ndi 1 kulekeza 6, kudzawerenganso 10 kulekeza 13. Mtima wa mfumu uli ngati mtsinje wa madzi m'manja mwa Chauta. Ife amene tili ndi maudindo tikuyenera kuti tisefukiritse ubwino wathu kuti anthu ena apeze kuyamba. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Margaret Nyirenda kuchokera ku St Peter's Parish mu Diocese ya Mzuzu. Ndipo salimo yathu, salimo namba 19, imenenso tiyione tsiku la mawa, ikuti, Ambuye munditsogolere kuti ndizimvera malamulo anu. Ngodala anthu amene alibe chowatsutsa mu mtima mwawo. Zimenezo zitheka tikadalira mawu a Mulungu. Ndipo mawu athu a mu uthenga wabwino ndi monga adalembera Luka Oyera, mutu wa 8 ndime ya 19 kulekeza 21. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ACM. Tiyeninso to abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Miyambo. Mtima wa mfumu uli ngati mtsinje wa madzi m'manja mwa Chauta. Amauwongolera ku zimene iyeyo akufuna. Makhalidwe a munthu amakhala olungama pamaso pa mwini wakeyo. Koma Chauta ndiye amayesa mtima wake. Kuchita zolungama ndi zokhulupirika kumakondweretsa Chauta koposa kupereka nsembe. Maso odzikuza ndi mtima wonyada zimatsogolera anthu oyipa ngati nyale, n'chifukwa chake amachimwa. Zolinga za munthu wakhama zimachulukitsa zinthu zake. Koma aliyense ochita zinthu mofulumira udyo amangokhala wosowa. Chuma chomachipeza monyenga chimangoti wuzi ngati nthunzi, chifukwa chimakola anthu mu msampha wa imfa. Mtima wa munthu woyipa umalakalaka zoyipa. Samva chifundo konse ndi mnzake wovutika. Munthu wonyoza akalangidwa, opusapusa amaphunzirapo nzeru. Munthu wanzeru akamulangiza, amamvetsa zambiri. Mulungu ngwachilungamo nthawi zonse. Amadziwa zimene anthu oyipa akuchita ndipo adzawawononga. Amene amatseka mkhutu wosauka akamalira, adzalira iyenso, koma kulira kwakeko sikudzamveka. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mu uthenga wabwino monga adalembera Luka Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo amayi ake ndi abale ake a Yesu adabwera ku nyumbako, koma chifukwa cha kuchuluka kwa anthu adalephera kufika pamene panali iyepo. Tsono munthu wina adauza Yesu kuti, "Amayi anu ndi abale anu ali panjapa, akufuna kukuonani." Koma Yesu adati, "Inetu amayi anga ndi abale anga ndi anthu amene amamva mawu a Mulungu nkumachitadi zimene mawuwo akunena." Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Timakumbutsana mobwerezabwereza, abale ndi alongo, kuti Chauta amayankhula njira zosiyanasiyana. As usual, the Lord speaks to us in various ways. Chauta, monga tinanenera dzulo tikuona buku la Miyambo, kuti Chauta amatha kutiyankhula kudzera mwa anzathu, amatha kutiyankhula kudzera mu zochitika m'moyo mwathu, day life experiences. Chauta amayankhula kwa ife mu nyengo zimene tili wokondwa. Chauta amayankhula kwa ife nyengo zimene takhumudwa. Chauta amayankhula kwa ife ngakhale pamene sitikuganizako za iye. Komano Chauta amayankhula motsika mu nyengo za mtendere, mu nyengo za chimwemwe, mu nyengo zimene zinthu zikutiyendera. When we are at cloud nine, the Lord speaks to us in a lower voice. Ndithu, Chauta amayankhula mofuula pamene tili mu mdima, amayankhula mofuula pamene tikukayika, amayankhula mofuula pamene tili tokha, amayankhula mofuula pamene tachititsidwa manyazi, amayankhula mofuula pamene tatsiridwa matope, amayankhula mofuula pamene tagwetsedwa, pamene tanyowa. Yes, the Lord speaks to us through various experiences. He speaks louder in the valley. He speaks louder in the dark night. Chimene tikufuna tinene nchonena kuti tizikhala ndi nthawi yomvetsera kuti Mulungu akuyankhula zotani. Timadziwanso kuti amayankhula kudzera m'masakramenti ake, koma koposaposa amayankhula kudzera m'mawu ake amene amatiyankhula tsiku ndi tsiku. Ndipo monga ndikunenera mobwerezabwereza sabata ino, akatiyankhula choncho amayembekeza kuti inu ndi ine tiyankhe, inu ndi ine timulonjeze, inu ndi ine tinene kuti tikachitapo chani. Nchifukwa yake lero atatiyankhula mmawu oyambaja, atatiyankhula mu uthenga uja kuti tiyambe kupanga maubale abwino, osapanga maubale akuthupi chabe, osapanga maubale a mtundu chabe, osapanga maubale onena kuti awa timachokera kwakuti kwakuti. Ife lero tikumpempha tsopano, popeza kuti musalimo ndi mmene ife timapereka mayankho athu. Nchifukwa yake, brothers and sisters, mu masalimo timatha kulira, timatha kukalipa, timatha kusonyeza kukhumudwa kwathu, timatha kusonyeza kukondwa kwathu, timatha kusonyeza ma dreams athu. Monga mbawala ilakalaka mtsinje wa madzi, ndimo mmene mzimu wanga ukulakalakirani, Ambuye. Timatha kunena kukondwa kwathu: "Chimwemwe changa chimachokera kwa inu nokha, Ambuye." Timatha kufotokoza nkhawa komanso kulimba mtima kumene timakupeza mwachauta: "Chithandizo changa chimachokera mdzina la Ambuye amene analenga dziko lakumwamba ndi dziko lapansi." Nchifukwa yake mmawu athu oyamba Chauta akutiyankhula kunena kuti patitanena kuti mawu ake, malembo oyera, amayankhulanso mwachimvemvemve. Nde buku la Miyambo, Solomoni, munthu wanzeru kwambiri, akunena kuti munthu aliyense akamadziyang'ana, akuti amadziyang'ana ngati kuti iyeyo ndi wanzeru, iyeyo ndiye wokhoza, iyeyo ndiye wodziwa zonse. "Every way of a man is right in his own eyes." Kuti ineyo ndikang'ana mmene ndimachitira zinthu, ndimayamba kudziganizira kuti I think I'm the best ever to do those things. You see, brothers and sisters, this is right. Everyone these days thinks he's the measure of all things. Kuti tikawuyang'ana zimene akutiuza Solomoni tsiku la lero, ndi zoona ndithu kuti aliyense amadziyang'ana kuti ineyo ndiye wokhoza. Enanso mpaka tidafika pomadziyang'ana kuti mwina tidafikanso pa Amayi Mariya, kuti tidabadwa opanda tchimo. Ndiye timapita ku nsembe ya misa, namalandira Ukaristiya, koma sitidalapeko. Chilapireni tikupanga masonkhano tili tonse, timadzitenga kuti tidabadwa opanda tchimo lobadwa nalo. Komatu tikati tilibe tchimo, tikungodzinyenga. Nchifukwa chake ambiri mwa ife timamva kukondwa, eh? "Every way of a man is right in his own eyes." Nchifukwa chake ambiri timamva kukondwa zinthu zabwino zikamafotokozeredwa za ife. Everyone these days feels good when good things are said about him or her, even false things. "Ah, mumatha, munthu wamkulu. Ah, mwachena. Ah, ino ndi katundu madzi. Ah, iwe ndi wopatsa, ngakhale kuti tikudziwa kuti ndine kanga ndiwamba. Koma you nod the head. Ah, munthu wamkulu, ndinooneka bwino. Of course, tonse amene adatilenga Mulungu ndifooneka bwino. Of course, the degree of beauty may be defined differently. We feel good. The only time imene timamva kuwawa kapena kusowa mtendere ndi pamene zabwinozo zikukambiridwa za anthu ena. Abambo anzanu aja amatha kulalika. Abambo anzanu aja amachena. Munthu amene uja ndolimbikira ntchito. Koma munthu amene uja amayesetsa akabwera pamalo kusintha zinthu. You start now feeling bad when good compliments are said about your neighbor. Kwa neighbor kwanu kuja ana adalera bwino. Iwe kukwiya kwambiri ngati kuti iweyo ana ako kuwalera bwino. But the wisest man on earth, Solomon, reminds us that the greatest measure of our goodness ought to be the Lord, not ourselves, not our neighbor. Zimatowawa ambiri chifukwa chonena kuti yardstick yathu tidadzifananizira ndi ifeni kapena ndi anzathu. So ubwino wathu timaupanga gauge kuti awa akuchita bwanji, awa akuchita bwanji, ansembe azanga akuchita bwanji. Lero Solomon akunena kuti Mulungu amayesa maganizo, machitidwe ndi china chilichonse cha munthu, kutanthauza kuti muyeso wathu pa zochitika zathu za tsiku ndi tsiku azikhala Ambuye Yesu, azikhala Mulungu. Ndikati ndinopatsa, ndikupatsa kufanizira ndi ndani? Ndikati ndinokhululuka, ndikukhululuka kufanizira ndi ndani? Ndikadzifanizira ndi anthu, ndizija ndimanena kuti munthu tu amafika potopa, ndatopa. Koma tikamba kudzifanizira ndi Ambuye Yesu, tiona kuti sanatope ndi kukhululuka, sanatope, sanatopepo, sadzatopapo. Chifukwa ngakhala ali pa mtanda paja adanena kuti, "Atate, mwakhululukire onsewa, chifukwa zimene akuchita sakudziwa kuti ndi zoyipa." Lero Solomoni akunena kuti tisiye kudziyenereza ngati kuti ineyo ndiye mulingo, muyeso wa zinthu zonse. Tilipo anthu ena tikafika pamalo timafuna aliyense azimvera, "Hey, ife kunyumba kwathu tidagula zakuti. Hey, ife kunyumba kwathu, hayi, ifenso koma tili acheya mphakati. Hayi, ine ndili cheya wapalichi. Hayi, ine ndili zakuti zakuti. Ha, komanso ife kwakuti." Yes, you may have done well, but we should accept that there are certain people who can do even better than myself. Nchifukwa yake tsono, pozindikira kuti tonsefe tili ndi ma gray areas, Solomon akunena kuti tizimva anthu akatilangiza. Izi tuli zamphamvu. Tili kwena sitimamva malangizo. In fact, timatenga malangizo ngati kutifunira zoyipa. Amene uja amadana nane, akamba bwanji zimenezi? Adandiona kuti ndiopanga zimenezi. Of course, anthu ena amapanga exaggerate, koma nkhani yayikulu yonena kuti tizimva tikalangizidwa. Abambo auje mubwera mochedwa pakhomo. Abambo auje, zakuti simuchita bwino, zakuti simukuyendetsa bwino. Acheya, abambo fumu, zakuti simuyendetsa bwino. A president, anduna, zakuti simuyendetsa bwino. Osati nthawi zonse anthu akatidzudzula kuona ngati adani athu, ayi. Potsirizira, Solomon akuti iye amene amamva chisoni ndi kulira kwa osauka, naye adzamvera chifundo. Izi zikufanana ndi zijaso timazipeza pa ma Beatitudes: "Ngodala ochitira anzawo chifundo, pakuti nawonso Mulungu adzawachitira chifundo." Ngodala iye amene amamva kulira kwa osauka, nayenso Mulungu adzamchitira chifundo akadzalira. Izi sizisowekera kuti tichite otanthauzirayi. Chikondi chathawiratu pakati pathu. Tikulephera kumvetsetsana, tikulephera kukambirana, tikulephera kukuwakhululukira anzathu ena. Chimtima chidachita kufufuma ndi kusowa mtendere. We have created enemies in the name of God ndi anthu onena kuti sali nafe pa mpikisano kapena pa udani wina uliwonse. Tizimvako chifundo ena akamalira, tizimvako chifundo ena akamanena kuti zinthu sizili bwino, tizimvako chifundo ena akamadandaula kuti pakuti we can do better. Tizimvako chifundo tikadzikundikira chuma chija nkuona anthu ena alibe ngakhale chakudya, alibe ngakhale nsapato, alibe ngakhale mankhwala kuchipatala, alibe ngakhale zinthu zowayenereza. Tizimvako chisoni mu mpingo, tizimvako chisoni tikakhwimitsa malamulo. Malamulo ndi abwino, malamulo amabweretsa order, malamulo amatithandiza kuti tiziyenda limodzi. Komano tikawerengatu lamulo lotserezera la mpingo, canon should be 1752, amanena kuti lamulo lalikulu kapena malamulo onse amayimitsidwa pamene pali chiopsezo cha imfa. Kuna kuti pamene tikugwira moyo wathu, izifika nthawi inake yomva chisoni ndi situation imene ilili ya anthu. Wapolisi kungomugwira munthu nganganga kuti iwe ukhaula. Muzigwira ntchito yabwino mutsata malamulo, koma kumamvako chisoni munthu akakufotokozerani, "Mwandigwira, ndimathamanga." Ine ndi wansembe, ndimathamangadi, ndimakadzodza odwala, ndimafuna alandire ukaristiya ngati Ambuye angatenge. Iyayi, koma nkhani ili pano ndiyothamanga. Yes, I accept. But kumamvako chisoni fa nthawi inake nanunso mudzasowekera kuti mumveredwe chisoni. Titha kupereka zitsanzo zambirimbiri. Anthu ena timakhala ankhwidzi, okhala ngati kuti ifeyo ndi amene tidalenga dziko lakumwamba ndi dziko lapansi. Tsono Chauta mmene akutiyankhula chonchi kuti tizimvako chisoni, Chauta akutilankhula kuti tizidzudzulidwa, tikhala anthu odzudzulika, Chauta mmene akutiyankhula kuti nthawi zonse tikhale nawo mtima ofuna kumayenda njira zake, ife tikuyankha lero kunena kuti mutitsogolere njira zanu, Ambuye. We are pleading that we grasp His precepts. Ife tikuyankha kuti Ambuye mutitsogolere kuti tiziyenda njira zanu. Koma choposaposa, kumapetopo akuti, Ambuye mundithandize kuti ndizilingalira za ukulu wanu. I'll ponder your wonders. Kawirikawiri pakati pathu mukaona kuti zinthu tikulephera kuchita bwino in all sectors chifukwa taononga zinthu, chifukwa choti sitimaganizira zazikulu zimene Mulungu akuchita pakati pathu. So as a priest, mwina ndidasiya kuyang'ana zazikulu zimene Mulungu akuchita m'moyo mwanga. Tangoganizani, kuyima patsogolo timapanga paja, who am I kuti ine ndikayime patsogolo pa anthu ophunzira bwino, anthu a ndalama zawo, anthu amaulemerero awo? Koma Chauta adandiyenereza m'maso mwake, ngakhale ndinganyozeke m'maso mwa dziko, kuti nditha kutero. Koma nthawi zina ngati wansembe mwina I don't ponder those wonders. Ndimayamba kusilira za nsembe anzanga, ndimayamba kusilira za moyo uja. Chimodzimodzi mwina amene muli pa banja, mumayamba kusilira za anthu ena, mumayamba kusilira zinthu zimene zina zikuyenda, kuyiwala zabwino zomwe zimene Mulungu adayika mwa inu, zoti muli ndi moyo wabwino, zoti ena timakhala ndi mudyo, ena kuti adi amayenera kaye achite tinthu tina tokometsera, kutsegula kukhosi, tasupu ndi tina tote. Ena ndi ever ready appetite, ena sitimadandaula uko zinthu zichitike mota. These are the things zimene timene tizithokoza nazo Mulungu. Anthu ena amangokhala ankhawa. Count your blessings and ponder the wonder of your wife, then ponder the wonder of your children, of your husband, of your church, of your ministers. Chitsime chimaoneka kuya kwake chikapwa, ena amatero, bambo Kimu amatero. Kawirikawiri tikuononga zinthu chifukwa chonena, monga tikunenera, tikupemphera msalimomo, sitimalakalaka ndi kukhala ndi kumasinkhasinkha zabwino zimene tidalandira kale. Ndiwo makasirira akazi aene ake, osadziwa kuti ako ndi abwino koposaja. Chifukwa chani sumasamala? Mmaona ngati ana ena ndi aulemu, anzeru, chifukwa chonena kuti kumene kuja makolo awo they invest, amaphunzitsa mawu a Mulungu, amapititsa ku part time, kandalama kakapezeka amapititsa timasukulu kudzimana. Inu mmaona, ah, muzikhala ngati ana auja, ana omvera, ana okhoza sukulu. Pano pali zidempete. Have you ever sat down with your kids kumathandiza ma homework, kuwapezera aphunzitsa part time, kuwaphunzitsa makhalidwe abwino? You don't ponder the beauty of the blessings that you have. Umayamba kusirira amuna aeni, umayamba kusirira zipani za eni za mu mpingo, umayamba kusirira zipani za ena za ndale, umayamba kusirira madalitso amene ena adawapatsa. Kuti zonsezo zitheke, tikuyenera tiyambe kuona zinthu mwatsopano, ndipo Ambuye Yesu akutitsogolera. Pamene anthu amafuna Ambuye Yesu apitirize kuchita zinthu monga dziko limachitira, yongoyang'ana maubale akuthupi, Ambuye Yesu akunena kuti inetu abale anga, amayi anga ndi amene amamva ndi kuchita kufuna kwa Mulungu. Pamene tichita ndi kumva, pamene timva ndi kuchita kufuna kwa Mulungu mmawu ake, Ambuye amatilenga atsopano, Ambuye amatipatsa madalitso, Ambuye amatipatsa kukhutitsidwa, ndipo inu ndi ine timayendadi njira zake. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.